bäk kɔckë, bäk ke thany cin. Youth, yïn Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ku yïn Awulian, William Kek, bäk kɔc tɔ̈ tënë, bäk ke dhuk cin, bï ke dhuk tëdɛn awën. Panandi, yïn cuku cɔl, ba jɔl a nyuc. Yen abï dama kënë, yen abɛ̈n ye tek. So yïn bï jɔl a nyuc, can bï program bï cal. Yen abï dhɔ̈k gäk arëët, man wën cï we ye piŋ cï gɔl thok. Kë riɛc bï riɛc kë bï receive raan tök. Honorable Deŋ Dau, kɔc ŋuɛ̈n ka akuma rɛ̈ɛ̈r yen, wut Awulian, kënë ruɛɛike, ku mäthke, wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r, kënë ruɛɛike, ku mäthke, wek cä ke muɔ̈ɔ̈th, rin ke wun ku wäu jɔŋ yel ajek. Diŋ Deŋ, kënë babade ku paande ëbën, wek cä ke muɔ̈ɔ̈th, rin ke wun ku wäu jɔŋ yel ajek. Mabruk alek Diŋ. Mabruk alek. Paan ë Diŋ, paan ë Deŋ Acuil. Ë kun, ë kun piɛth arëët, ë kun ë miɛt piɔ̈u, yïn Awulian, ku yïn Kɔŋɔ̈ɔ̈r, wek tɔ̈u në marac yic në ëkööl, wek tɔ̈u në nïïm yic marac yic në ëkööl. Leec në peace, leec në pial, leec në mat, atɔ̈ we thïn man jiɛɛm wook. Ëna jɔt rɔt paandu, ë lɔ piny, ke yïn rɔt kɔŋ tïŋ cä cä lɔ piɛth, yïn nyin tïŋ ku tïŋ kɔ̈u, yen ke taandu ye kööl we tɔ̈u nïïm. Në ka ke miɛt piɔ̈u, ke kë piɛth arëët, ë rɔt looi ke yïn Nhialic yïn. Ye kë wën cï former lordship lueel, ee Nhialic ke yïn kë piɛth, aye tääu në yï guöp, ku kuc ke jɔ thaa bï en tuöl, yen ka yen ye ŋic. Diŋ Deŋ aje cak cin, aje cak tïŋ. Acak cin ke kɔc kɔ̈k cï kɔŋ cak. Yen Diŋ Deŋ, kɔc kɔ̈k aa kɔŋ cak tueŋ, ku diɛɛr kën, akën ke launch, ku ka kën ke receive, në ye tän ë diɛɛr ke Diŋ. Dhil, Nhialic ë miöc raan, ku ke mat bei raan. Në diɛɛr ke Diŋ, aye lueel Awulian arin piɔ̈u, ee yic Awulian arin piɔ̈u. Awulian arin piɔ̈u, në thaa wään, ye wo cak wo kën Mabiöör, yen kɔc ë taariik röt, ɛn kën thiëc ku lueel aya ŋö, ye wun wun cɔi Pawuɔi. Yöŋ ye wun cɔi Pawuɔi. Ku lueel ɣɔn bï kɔc kuɔ, ke kɔc ë jam ku lueel të tueŋ aya woi. Të cï ye nyuɔɔth acï rɛɛc, ku lueel të tueŋ aya woi. Go lueel ayen nya, yen man ade. Go lueel ai. Go lueel ke yen apuɔth. Kë yan ë thiëc ë we baai. Gɛrɛŋ Mabiöör acï ril ke ɣɛn, gɔl gɔl aa karot, ba ya thiëëc ka kaam ba ke deet të nɔŋ en. Kë yan ë thiëc aya de kut jam wo, Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ku Awulian, nɔm Pawuɔi, acï bɛ̈n tëde kën yic cïmën. Pawuɔi, të ye raan woi, ku Ŋɔ̈ɔ̈r, acï bɛ̈n tëde mɛɛn, rin ke wun kuɔ jɔŋ yïn ajek. Ke thöŋ cï bï ciem, acïn kë dït ba lueel, kë ba lueel, yïn Awulian, yïn Kɔŋɔ̈ɔ̈r, wël aake lueel ke kɔc wën cï jam tueŋ. Në ruääi ë kun ë jam abudït, ke Kɔŋɔ̈ɔ̈r ë nyuak në nyïïrke, nyïïr cuk ke yɔu ke thiaak Awulian, nyïïr cï ke thiaak në nyuak piɔ̈u bï, në rin ke wun kuɔ jɔŋ yïn ajek. Ɛn mit piɔ̈u arëët, të ciëëndï, të ciëëndï, yïn bɛ̈ny Deŋ Dau, ku yïn deputy mayor. Ɛn cï daai tënë man thiin, ɛn cï bɛ jam ëlë. Kë ca tïŋ tënë man, nyïïr ka Awulian, nyïïr ka Ajuɔŋ, nyïïr ka Kɔŋɔ̈ɔ̈r, wɛ̈t wun cï High Bishop lueel tënë, ku High Bishop akɔɔr ku luk ke wɛ̈t. Në maduɔ̈ɔ̈në, Tuic ala baai yïn Deŋ Dau. Tuic ala baai, ku kɔc ka bä mat, bï thiëëk, bï miɛt piny, bï nyïïr thiaak. Kënë aka bä lueel aya, wek cä jiŋ arëët, ɛn cï piɔ̈u miɛt, mabruk, Awulian, shukran. Mabruk yïn Kɔŋɔ̈ɔ̈r, rin ke wun wau jɔŋ nyin aye. Awulian wëde! Awulian wëde! Kɔŋɔ̈ɔ̈r wëde! Kɔŋɔ̈ɔ̈r wëde! Shukran. The last speaker, ku bï jɔl lɔ high table, kë ke raan bï wël ke Deŋ de Gäräŋ de Bany bɛ General William Deŋ de Biaar, yïn ka ca gam thok wɛ̈ɛ̈r. Ku damanda, ku jɔ kuur arëët. General, fadal. Ye wïn luel Mayɔm ë Kɔŋɔ̈ɔ̈r, acï amoc ke Awulian, Awulian. What do you? Acïn dïït ë bä lueel, ee thun ë wathan. Kɔc ke Deŋ Acuïï, aca ke leec, acan acï mec, acï ke piööc ë ka thɛɛr, akököl thɛɛr acï mec ke piny. Raan ë ka thɛɛr, raan ë ka thɛɛr ye ke piɔ̈ɔ̈ny, acï a pïïr nɔm wun, ku wun acï a pïïr nɔm wun, ku wun acï a pïïr nɔm kuɛɛr. Lana, Deŋ Acuïï acï thuŋ ke biɛl apic. Ka kököl, ka wek kɔc dït, athiɛɛi bä thuɔɔu, mɛnh cï ŋiɛ̈ɛ̈r. Wek, acan bä ya cak diɛl, yak rïïr wär ku lɔ̈ŋ piny, acan bä ke rïïr kɔc kɔ̈k bä ke piny. Raan lɔ tak bä raan lɛc nɔm, ke lɛc nɔm ke piŋ rɔt wuur. Amani dïït de Deŋ, ke yï paan Akuëi Ayual piɔ̈ɔ̈c, acï luny, acï luny, ayï ku nɔm wuur, ku ayï wuur nɔm wuur, ku nɔm wuur. Amani kuan aca leec kuan cï le tɔ piny. Wo kɔc cï we piɔ̈ɔ̈c, ku yïn raan kën piɔ̈ɔ̈c, wo thou. Acie guut piɔ̈ɔ̈c. Anɔŋ kë cï kuaŋ ŋic röör ke kuaar aluec. Anɔŋ kë cï kuaŋ moc looi wala wuuk ke ka lueel raanë, ku acie dït cä röör. Amɛnë yï dïïr, yï ca leec ca wook piɔ̈ɔ̈c ku ca wut Awulian ca piɔ̈ɔ̈c. Ku wok ë bɔ̈ wo piɔ̈ɔ̈c kek athën. Wok ë bɔ̈ wo piɔ̈ɔ̈c kek tei. An, cie tui, ka mïth kuan na tɛ̈n tui, ye ke wun ye Deŋ de Gäräŋ lueel ke, ya në bɔ̈ ku yöök baai ke cï ɣau, go ya nyuööc ku abï cï ya nyuööc thïn bɔ̈ piɔ̈ɔ̈th ku lueel anɔŋ kë ya ɣööc. Lɔ̈k nyuööc de kɔc ka nyuc ke kɔc aa ke tɔ̈u thïn. Abï alɛɛc ke bä gam, ku acï piɔ̈u miɛt, ku ya kɔɔr mïth, ya kɔɔr mïth, bïk tuŋ de kɔc puɔ̈l ë bumdɛn ë cɔl Facebook yic. Tuɔɔr raan ku duɔ̈ɔ̈r ë tök. Ee piɔ̈ɔ̈ny nyin abï dhil a bɛ̈n, bï a kë bï ke lueel, ku acie rɛ̈ɛ̈c rɛ̈ɛ̈c kuaar ë bï a lueel. Aye Facebook aye lueel ëlë. Ku ke raan, ee raan ë Tuic, ee ya cɔl mony Alian. Ku ka jam ka cɔl mony Biu. Deŋ acï döŋ raan ë Tuic. Ye yïïr ë Nhialic bï lueel aya. So wek mïth, ë ka anɔŋ wɛ̈t rut cï former Archbishop lueel, dhuɔ̈k röt röt, wek nyïïr tïŋ wun. Nyïïr aa cak ke tïŋ. Ku ka nyïïr tɔ̈ ke bɛ̈ɛ̈i kenï. Acï bï jam ë dhuɔ̈k määr piny. Apiŋ aa adat paande. Të nɔŋ raan, nɔŋ na yur kɔc ë baai thok. Raan ë cɔl Ayuk paan Jiëëŋ raan cï guɔ̈p kënë. Yïn wut Awulian. Yïn ca leec col biäk, ku an, yïn röt thiaak ca ke leec, ku raan kënë ca leec, ku yïn wek kɔc ë käŋ looi. Kë wun cä jam ka lueel, ye ke salam kën. Salam acie acï kï ke cï dɔm kënë riëk ke cï thök. Acie aa raan cï yɔɔr kï thäk yiic, ku kï dɔm yiic, ke cï bɔ̈. Aman ë peace seeking. Anaŋ yic kɔc ɣaac ɣo, ke we bäk thïn, ku cɛ tui atɔ̈. Tui atɔ̈ ɣaac ɣo. Yen ke mat kënë. Tui cuk lum riɛl. Ku wo bï dhil tɔ̈u wo ye kɔc. Atïŋ wa dul dul kɔ̈u. Mame tɔ̈u. Mame tɔ̈u. Ye wek mame. Ye run bɛ̈n ke bɔ̈ rinyde. Ye run bɛ̈n ke bɔ̈ rinyde. Oi, ka gai atim. Ë ka jɔ dhiac ɣöt. Na kën nyïïr ke we cak nyïïr kuan. Jɔ nyïïr ke bɔ̈ ku lɔk pal kɔc. Ma ke bɔ̈ kɔc bɔ̈. Bï dɔc kën ke kɔc bɔ̈. Yala rat woi cök, dak bɛ̈n speak. Guest of honor, Malek, you should not disturb patron of the day, Honorable Kiir Kiir Mayardit. You will come in front to cut the cake. So wait alone, wait here, cut the cake, cut the cake. Happy birthday, Jacob. Happy day. Wek ca ke muɔ̈ɔ̈th arëët, ë raan kääc tënë ka ya rɔŋ Malith, yïn cï bäny thiaak. So, ɣɛn acï piɔ̈u miɛt ë köölë, bäny Deŋ Dau ca bɛ̈ɛ̈i yök. Wek ca ke muɔ̈ɔ̈th wedhie, wek kɔc cï bɛ̈n. Team kääc ëtënë ee team of development. Cï guai ŋuan, Dacuek, Ayual, Awulian, ku Nhialic. Amen. A sample of unity. Wek wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r, wek cuk ke luɔɔr paan Waŋgulei. Këndan akoor arëët, ku kë koor yen ke ya Nhialic. So acie thuet ku buk këdït cït ke looi, but aloi buk ke koor, buk group piɔ̈u nyuɔɔth. Kek abï jɔ tem. Bari yïn raan de këdäŋ. Dïït den cï ku dac bɛ̈n. Ba tɔ̈ wën ë dïït ëtök kënë, bï duɔ̈n lɔ̈ɔ̈r arëët. An, bï dïït dac bɛ̈n, ai kɔ̈k bɛ̈n, wek kɔc ke bɛ̈n. Shukran, wek cuk leec arëët. Yes, we bï jɔ jal nyïïr, we cak leec arëët, team of development. Yak lɛɛr, patron of the day, guest of honor, Honorable Thith Thith, you are welcome, bäk la nyuc. The next program, ku bï kɔc thök, nyïïr paan Diŋ. Ye kë miɔɔc gɛm nyïïr paan Diŋ kënë. Okay, ë miɔɔc pei këdï. Guest of honor, patron of the day. This is a very wonderful gift. Ë miɔɔr Mobiro. Bï yïn ben jɔl wa ben diɛɛr. Guest of honor. On your behalf, come with me, Anyïïr paan Diŋ Ajaŋ, ake ye gam miɔɔr. Bï ku le wɛ̈ɛ̈rkë, bï kɔc nɔ̈k. Kalas, abï lɔ la bï, kalas, abï lɔ nɔ̈k, jam bï, ko shukran. Ku nyïïr paan Diŋ, ko shukran. Bï ke jɔl gam. Wën bï jɔl tum ciëën. Acuk röt nyïïr paan Deŋ Ajäŋ. Yïn cä leec raan bï program. Bɛ̈ny Deŋ Daŋ Malek, Bɛ̈ny Majöŋ Madiŋ, General Biar Atem, General Mayɔm Deŋ Biar, General Garaŋ Deŋ Bɛ̈ny, ku jɔl aa kɔc cï aa nhiam nhiam cï bɛ̈n pan Bor ëbën, wek acä muɔ̈th rin Nhialic Madhɔl. Ɛn cï jam apɛi, arin nïn piny cï cuɔl, ku kënë bï kɔc ë miɛt puɔ̈u, ku na ye miɛt puɔ̈u, ke wël abï kek aa them ke kec. Arin acie bï döŋ lueel wäär, ku lueel wɛ̈t muɔny jam kɔc bï agɔ̈u, cie wɛ̈t cie lac them, ku wël bï them röt, ku bï raan bï la mïth këdäŋ. Ke yen, yïn Diŋ, ku jɔl aa kacku, ku jɔl aa wuur, Nhialic abï muɔc wɛ̈ɛ̈t kɔ̈k mën ya, ëmën kääu kën, ka bä tak baden. Arin yic, wut Awulian, ku jɔl aa ŋɔ̈t dït Ajäŋ, aa kɔc ril puɔth acï ke piɔ̈ny keek. Acï raan lueel wäär la Garaŋ Mabiöör la jäl, go ril ya jäl ya la lok. Arin baai kï bɛ̈n be raan jäl tim cök, ë kënë akën ye nyuɔɔth dhɔn arëët yïn, ka pande cɔl wut Awulian, ku jɔl aa ŋɔ̈t dït Ajäŋ, ku jɔl aa kɔc ë thïn, aa kɔc ril puɔth. Ku na ke cï puɔth ril, ë cïn raan ë tak in 1991, wäär ënë looi këdäŋ röt, aŋic kɔc kɔ̈k tɛ̈n na cɔk ayaac, ya jak wën jam tɛ̈n ka ŋickë, yï Garaŋ Deŋ Bɛ̈ny. Wën leer kɔc raan ëbën yök ke Macar ke cït kën. Aye lueel ke cuk bɛ lɔ̈k cil, lakin raan Macar acï raan. Kë wäär cï röt looi, acït cï wä rac kɔc wä cök. Arin raan cï nyuöth, kën aköl acï ye muɔ̈n. Raan nɔm maar aya raan kë kuc kë lui röt tei. So ke week baai pandun, ë pan kɔc ril. Ku na ye pan kɔc ril, ke baai cï nyiɛɛn yic wei. Wël bï ɣɛn ke thiöök cök aa wël kadiäk. Töŋ de tueŋ, ee kë wën cï bicop lueel, ka cï, acie dɛn cï ya nhial bï ke nyandu thiaak, acie ya kën këdäŋ. Nyandu adhil bï thiaak wɔ kï juëc juëc, ku le baai rac. Ku adhil bï thiaak wɔ lik, ku le baai ŋiɛc ciɛth. Kë ye yɔ̈ɔ̈k rin bä röt kɔ̈ɔ̈c, ku laŋ raan de dɔ̈ŋ piny, cï run kë dïït ëtɛ̈ɛ̈n. Acie rin len kë pɛ̈th ëtɛ̈ɛ̈n. Ke ɣɛn, baai pandun, yen ŋa bɛ lɔ̈k yïn kɔc en kan rum. Liu liu wek en kan rum baai. Ku na we cï röt path, bä ka thiëëk, pan ë dɔm alual gɛ̈r nyan na lɔ cuɔl rap ke ye tik. Na lɔ Lupiar ke ye tik. En kë wek piŋ ɣɔn dɔm alual gɛ̈r nyan ajuëc. Arin nïnu, tënë thiaak ɣɔ̈k, acie bɛ döc. Arin nïn raan bɛ rëër thïn këlä. En a tëëk alë ke nyan wäär, ke nyan wäär, ke nyan wäär. Ku thɔŋ raan Macar rac. Të wïc wek en bäk röt koor, ke we dhuk ruaai piny. Acie raan ëbën cïn ajak both. Aye ku lueel pandan bär ke dhal lɔn da ŋaŋ bï la dä. Aŋaŋ acie cuɔp wei dɔm baai panden cïn raan ë la gam tën. Athiëëc baai panden. Aŋaŋ ku jɔl a bɛ̈ɛ̈l aa käk thiëëc baai panden. Acie ya gunde. Kënë ayuc bä lɛ̈k wek kɔc ku thuu wämääth. Ku tɛ̈kdä ya bä nɔm tak bä la ya. Eeŋö en kïn wëë yɛn ë lueel na ɣɛn ya cal aboor? Kënë akï yic bä lɛ̈k wek. Ke yïn bɛ̈ny Majök Madiŋ, ku jɔl a yïn bɛ̈ny Deŋ Dau, tak ke ye path. Cä ke mïth athiak röt. Dɛ̈t, salam acï bɛ̈n. Ku na cï salam cï bɛ̈n, ke ke rin buk ke cï ke buk kek aa looi. Yïn bɛ̈ny Deŋ, yïn kan yïn ë MP. MP ake cï ke ke aye bɛ̈n thïn, ku bï ya tïŋ, na cï në lac tïŋ, yïn lɔc muɔc kɔn la. Na yïc ke wek kɔc ë luel ka wek a masal shaab hinak. Acïn kë luɔi ke tui, shaab luɔi ka masal pïïr kën, të cït min tɛ̈ tɛ̈n kala. Ku raan cie cït looi kala, acie abɛ̈ny. Ku ka cä Awulian ke piŋ. Ba jak diɛɛr ke diŋ de yï Kɔŋɔ̈ɔ̈r ba ke jɔ luöny Awulian. So Lual Deŋ Akoi, ba jak wo gäm diɛɛr. Thank you so much, Abil Mayandit. Raan ba cɔɔl manë, bï diɛɛr bï ke jɔ bɛ̈n hand over. Engineer, man ye acting chairman ë Kɔŋɔ̈ɔ̈r community, Engineer Daniel Atem Awuɔl, ba diɛɛr ba ke jɔ bɛ̈n hand over. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Cï dït töŋ ë Kɔŋɔ̈ɔ̈r ba kaŋ tiɛɛt, cak a tik ke cï dït lɔ̈ŋ ë dït. Na cï dhuk ciëën, ë wä wun rɛ̈ɛ̈r wek ke thïn, wek Kɔŋɔ̈ɔ̈r. And by the way, wek baai dïït ë acïl, ë panan dïït ë panan ë Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Këde cï jök, këde cï jök, na ka mɛn ku mɛn. Na ka mɛn raan ë ciɛɛr, na ka mɛn muk në cin, wuu, wuu. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Guest of honor, Honorable Deng Dau, the Deputy Minister of Foreign Affairs, former High Bishop, Reverend Daniel Deng Bul, Pathööl ya Awulian, wek cak muɔ̈ɔ̈th rinkun, ku rin ke Nhialic kenë week. Diŋ de Deŋ, Diŋ de Deŋ, Deŋ de Diŋ. Deŋ Acuïï, ë wën ë nyandï, ë wën ë luɛɛl ë Deŋ Abiäär, kac kuei. Aye röl, röl aa ke piŋ, röl aa jaŋ ë Deŋ Abiäär. Wɔ wut Kɔŋɔɔr, ye tɔ̈ Badɔn, tɔ̈ Piɔloi, tɔ̈ Biötdït, ke Kɔŋɔɔr, Kɔŋɔɔr mabruk. Ba thou de Awulian, we cak welcome. Yïn tiiŋ ë nyankäi, amɛn cïn bɛ̈n aa cök, jɔl diɛɛr cak apiɛth. Yïn ca leec, ku yɛn cï wut Kɔŋɔɔr aca leec. We cak welcome. Kɔc juëc cï bɛ̈n Kɔŋɔɔr ëtɛ̈n, ku kɔc ke kamaan Kɔŋɔɔr, ku Ajuɔŋ, ku Juɔ̈ɔ̈r Pakëër, ku Juɔ̈ɔ̈r Duk, we cak loor, ku Jɔn Abor Junubia, we cak loor rin ke Nhialic. Ë jamë, ë jam piɛth. Ku wek siasiin wään ë dɔ̈ɔ̈r looi, aya yöök kënë ke juzu min dɔ̈ɔ̈r lɔm ka piɛth, ke juzu min dɔ̈ɔ̈r, ë wɛ̈l piɛth, bï kɔc ke nïïm maat, ku bï kɔc ke yiic paat, ku bï kɔc röt piɔ̈ɔ̈ny, yen ke aa ke piɛth piny nɔm. Yen ke aa ke piɛth piny nɔm, ku yen ke ke wëë tïŋ, na lɔ luaŋ de Nhialic, ke kɔŋ looi ke bï diɛɛr caŋ, bï diɛɛr, bï Nhialic lɛc nɔm. Yïn wut ba wuɔi, yïn cï Kɔŋɔɔr acï lɛc nɔm. Wee leec acie leec piɔ̈u thar, ee leec thɛɛr. Ee leec thɛɛr, aŋiɛckë tarikic. Tarikic kɔc wën cï ke dhiëëth Kɔŋɔɔr. Okay. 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 Ee yen, jam ya bï ya cin, kë ba lueel ëmɛn, diɛɛr cï Diŋ ë Deŋ, acuïn ke lo, kɛn week, kɛn ke we piɔ̈ɔ̈ny, aca ke luɔ̈ny week ye thaar. We wut Awulian, mabruk, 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 wut Kɔŋɔɔr, mabruk. Salam alaikum. Ke ye kööl ë pɛɛi nïn 21. Ke ye thaa 4:30, ke diɛɛr cï Diŋ ë acuïn cï ke cak piɔ̈ɔ̈ny ë wut Awulian, a declare ke ye diɛɛr ke wut Awulian në ye köölë, agut en cï köölë. Thank you. Yïn wut Awulian, yïn cï diɛɛr aca ke piŋ, acï bäny Kɔŋɔɔr, acï ke gam week piɔ̈n ayum. Ku wɔ këc piath akuɔn ŋöör yïn, ke diɛɛr abuk ke kɔn loor, engineer, yak në dun de yak, yak Mamodit, yen abï diɛɛr ka Awulian, yen abï ke receive. Mamodit, yïn bï bɛ̈n. Kɔc wën ke ke, we bï röt guiir, na cï yak Mamodit ku cï thök, ke yen abï bɛ tem, ku bï gift bï bɛ introduce, ku bï gam. Aye, ya wori, ya wori, ya wori. Yïn baba Yaŋdït. Guest of honor, yïn ca loor, Honorable Deng Daniel, Deng de Maleng, de Maleng Gari, yïn ca loor, your honorable minister. Protocol is observed. Yïn wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r, wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r, we cak leec, we cak leec. Në dhïŋ de Deŋ da Kuɔl da Wan, cï wun Awulian, cï piɔ̈ɔ̈ny në diɛɛr bï ya tariki or historical. Dhïŋ de Deŋ da Kuɔl da Wan, acie fanan, ye fanande yen bï bɛ̈n cath, yen ee këde riɛmic, wun ŋa ye fanan. Deŋ Majöŋ de Ŋuan, Aɣɔc Maŋaade Ayuɛl, aka ye lueel ɣɔn Majök Awum Lual, Jök Awum Lual ë pïïrdan cï yöŋdï, cï bän yï loor, o kuan kɛ̈ɛ̈r, dak Maŋaar, kuën leec awëndï. Ku ya leec Deŋ de Dïŋ da Kuɔl da Wan, ba mɛnhdu ba caan, ben nu bɛ̈n jɔt dɛɛc ë kun ë diɛɛrke, ku ke diɛɛrke cäl ke yen, yïn ca leec, ku Nhialic abï thiëëc. Wun Kɔŋɔ̈ɔ̈r, wun Awulian, aa ye tök. Awulian, Awulian ee Nyuak, ku ke Lik, ku ke Pakeer, ku ka Jöŋ. Awulian ke baai tui. Kɔŋɔ̈ɔ̈r ee Awulian in particular. Ke yan ë lueel in particular. Kɔŋɔ̈ɔ̈r ye ka cak Awulian. Aye lueel ya de Anyijiŋ, yen ë dhïc cak, ma cak dhïc. Na raan de miɔɔr, aye lueel ma cak dhïc. Kɔŋɔ̈ɔ̈r ye ke ma cak Awulian. Kë ya lueel aya, raan tueŋ ɣɔn bï Awulian akï jiɛɛm, Cieŋ de Kuɔɔc. Cieŋ de Kuɔɔc, ago thiɛɛk, athɔɔr ë juac. Athɔɔr ë leek, sorry. Athɔɔr ë leek. So, Palɛɛŋ, Palɛɛŋ, eeŋö mat, eeŋö pan ŋɛɛrden në Pakoor. Wo pan de ya, wo mïth ka dhiënde, de cieŋ man atu wo mïth ka thɔɔr ë leek, wo Palɛɛŋ aya, wo pan de ya. Cie Nhialic pïïr. Raan de rou, cï bɛ lɔ Kɔŋɔ̈ɔ̈r, Ajäŋ da Kɔc, Ajäŋ da Kɔc na dɛɛr. Ajäŋ da Kɔc, acie awïc acuɔɔth, acie thiaak. Yen ë paan awïc. Abë bɛ̈n ke wën Ajäŋ da Kɔc, jɔt dïït da Ajäŋ. Acä, acol, aliam de yaak acï thiaak, yen ade paan de dïït, ku ya aya, wo paan aba jɔŋ da jak, wo ya col aliau. Aya de Kɔŋɔ̈ɔ̈r na rou. Raan de cï bɛ lɔ, Ayuɔn de dïïr, acie cï kuany jai dï dïïr, ëde dï thaak kuany jai bɛ̈n. Ayuɔn de dïïr, acï bɛ lɔ Kɔŋɔ̈ɔ̈r, acä jam raan yiic ka cï thiaak, ee ka de paan na jam. Ke ya tïŋ, okay. Ke ya tïŋ, tïŋ dïïr kɔ̈k, ka cï lɔ. Awulian acï rɔt bɛ wël, wɛ̈c bɛ thiëëk Kɔŋɔ̈ɔ̈r në tëthiɔ̈u wäär kɔn thok. Ambɛ̈n mïïr ë ke kɔc dït ke Kɔŋɔ̈ɔ̈r cɔl, ee ke mïïr Awulian. Nɔŋ yï bɛ̈ny de gɛɛr, ke Majöŋ Roor ë Biaar Ruɔɔc. Nɔŋ yï Gaŋ Rial, nɔŋ Ajiaŋ Gaŋ Rial, ee miɔɔr abï Gaŋ Rial, ee miɔɔr Ruɔɔc. Nɔŋ yï Micipil Mamɔɔrdï, ee miɔɔr Ajiaŋ de Ŋaŋ, ee thiɛɛk. Anyan Aguer ë Biöör, Anyan Aguer ë Biöör. Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ee cɔl ë Biöör, ee ke thiëër Awulian ke ye. Ee ke wään bï yen acäl mɛn acï bɛ duum nɔm. Ke wään bï Awulian ke thiëër, ku be nyɔk, ku be thiëër. Ee kënë ke lɛc. Na de kë ye rɔt thok thok, ade kë ye thok thok, në kaam yï Kɔŋɔ̈ɔ̈r ka Awulian, ke ka ya lueel, ya bï jɔl a luel piny në ye köölë. Ku kë bï wek ŋic, kë bï jɔl a luel piny, Kɔŋɔ̈ɔ̈r acï nyïïn kuɔ, Kɔŋɔ̈ɔ̈r acï nyan diäär aŋuɛt, acï thiaak ë köt wën gäk. Atɛ̈m kɔ̈u wɔ, ane yï kɔ̈k cï döŋ wël, acak bï lueel acak taai, ëdï ca duɔl piny. Ka cak bɛ̈n lueel kööl ɣɔn. Yïn Kɔŋɔ̈ɔ̈r, man cï wo yï jɔl yen, Maläŋ, ë la dhil rac, cï la kaai Awaak, Awaak abï ɣɔ̈k cï ɣɔ̈k aa kɔc lɔ, cï Kɔŋɔ̈ɔ̈r, cï ke thiëëk Awulian abï ke la bɛ̈ɛ̈i nhial. Yöŋ yïn la muäär ë Gaŋ ë Malual, cï nyan Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Aca lueel, ka cä wo bɛ bɛ̈ɛ̈i time aliu. Ke cɔl ë dɔm cït, ee ke kɔc juëc kök ke ka ke kaar bä ke luel. Yen ee köölë, yïn Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ade ka thii ke tɔ̈ kaŋ yau lɛn ke Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ke cement acï jɔ bɛ̈ɛ̈i ye köölë. Në dïït ë Deŋ Akon Awan. Cement acï jɔ liääp ke liɛɛt, ku ka cï ke jɔ cement tit. Acï ke bï bɛ la tot, acï ke bï bɛ ɣaar. Yen ë diɛɛr ke Kɔŋɔ̈ɔ̈r, on behalf of Awulian, aca ke receive. Ye köölë, agut cï köölë, ku keek acï bï maan, abï ke ya ket. Në rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Ade kɔ̈k bï ke lueel, abï ke jɔ bɛ lueel alë. Shukran, Uncle Mamodi. Guest of honor, patron of the day, Honorable Thiik Thiik Mayardit. Wunda ni cɔl Awulian, ee luel ke cɔl Duaar Alueth. Ku lɔŋ bɔ̈ leth, leth në yiëth, yen ë looi. Wɔɔk, cï man cï wɔ diɛɛr receive tɔŋ dïïk ë Deŋ. Wɔ cï piɔ̈ɔ̈th miɛt, wɔ bï kë miɛt wɔ piɔ̈ɔ̈th. Abuk jɔ bɛ lueel. General Ajak, yïn ka gɛm thok jam. Ba lueel gït gɛm ku wɛ̈t tök abac. Leec MC, ku kɔc aca muɔ̈ɔ̈th ëbën. Guest of honor, patron of the day, dhuyuuk kuɔn cï bɛ̈n, former Primate Archbishop Deng Bul, an cï bɔ̈ lueel acïn kë luɛɛl, liɔŋ ye guɔ yen ya. An cï piɔ̈u miɛt ke ya Jaŋ Deŋ, ku an cï piɔ̈u miɛt ke ya mɔny Awulian. Piɔ̈u miɛt arëët kë piɛth cï Deŋ, de Deŋ Akon Awan, ka cï ke looi, ku ka cï ke kɛ̈r Awulian. Wo cï piɔ̈ɔ̈th miɛt arëët, yïn cuk leec. Në ye köölë, Abuku lueel, yen kë dï ŋa bï wok peace ta Junub, abuku loor keek. Yïn Kɔŋɔ̈ɔ̈r wut, ku yïn Awulian wut. Yen kë dï a loor wok peace in the Junub Sudan. Cam bï ŋɛk tɔ̈ ku mit piɔ̈u tëde arëët en piny. Aya lueel ëlë, alueel Garaŋ Mabiöör, ku lueel Junubin, ku lueel wek Junubin. Jalaba ka ca dɛɛr cin, ca dɛɛr tim, ba ke liet dɔ̈. Aya lueel ëlë, yïn Kɔŋɔ̈ɔ̈r ku yïn Awulian, yïn ë dek ka cï we dɛɛr cin ë tök ë dak we cin ba liet dɔ̈. Nhialic acï piɔ̈u miɛt arëët, Awulian acï piɔ̈u miɛt. Ku gift cï Awulian, yen kë lueel aba bɛ lueel, kë cï Awulian piɔ̈u miɛt. Yïn ë Deŋ acï Awulian acï ɣɔɔi riɛl. Arabia cɔl nɔ acï ɣɔɔi yen. Ku abï gam en ëmɛn ëtënë. Yen ke gift cï gam en. Ë yadë, nɔŋ tiŋ wën ë cɔl man Deŋ Matuŋ Rik, ë jɔt Madiŋ ë Nur. Ye bï a röm ya ë këdï ë Deŋ, aye lueel cï dan na yen. Cï gam Deŋ ë Deŋ. Cam bï ke ya röm ya ë. Acï lueel cam bï jam, aya bï piɛl ëtɛ̈ɛ̈n wɛ̈t yen, ë can thok bï nhiany, ka ke ca lueel. Yen ka ke tui yen man Matuŋ Rik ka ke bɔ̈ raan ë gam dan dɛn ë na yen. Acï piɔ̈u miɛt, Deŋ ë Deŋ ë ca leec arëët. Ku yï cï paan Ajak ku tɔ̈u piny, ku paan Garaŋ, ku paan Abin Ayual, acï leec. Ë piɔ̈u miɛt. Thank you. Man Matuŋ Rik. Arabia ë cɔl nɔ, ë ke yen. Ë ke gift cï Awulian gam Deŋ ë Deŋ. Arabia. Ë kë Awulian ëbën. Kë bï ye. Honorable Thiëŋ Thiëŋ Mayardit. Aŋicku. Yes, this song is belong to our first clan, Liberia, Banana, new style. Sultan Awulian, we bï bɛ kɔc cï bï jöŋ Madiŋ Majök. Sultan Awulian, wun cä alamat, we bï bɛ̈n tueŋ tɛ̈n. Sultan Awulian, ke wek diäär ayɔ̈r ë gaŋ naŋ ŋö? Ya jama, ya jama, pɔ̈lku tueŋ, ya jama. Deŋ ë Deŋ, ku we bï dhuk cïn amath we kɔc kï cak riɛl ke lau can bï riɛl bï thuur, ku kɔc tök kënë yen abï ke la thuur kënë riɛl. So we William ke cuɔt röt cïn, na cak röt cuɔt ke riɛl cï gɛm. Të cï we röt cuɔt cïn abï riɛl lau, ke riɛl cï gɛm. Wo bï la riɛl tök. Në kamera wo thuur kënë riɛl. Deŋ ë Deŋ, yïn ca loor, ba bɛ̈n, wën raan dït bï muk thaa löŋ, ku yïn bï kɛɛc riɛi. Wek kɔc tɔ̈ wei, jälkï tënë, jälkï tënë, bï Kɔŋɔ̈ɔ̈r bï. Chairman Awulian Community, General Chol Diak. Acï rɔt bɛ woi, ku yen ke du tiŋda kënë. Na cie këda wën, kënë cuk röt nyaai, ku jɔ thuk kë la gëlëk. So, ya ŋɔɔth kë riɛi cï dhiɛl gam can aca be woi. Shukran, shukran, Honorable Majok. General Chol Biar Adol. Wundu acï thiɛɛi yen ëkööl. ye cɔl Biɛr Ŋaŋ, yïn cï wɔ ŋeer mac arëët, cɔl Biɛr Adol. Ee taŋ piɛth ë bänydu yic ë kënë, bä Awulian ke Kɔŋɔ̈ɔ̈r bï ke naŋ kë piɛth cï kënë. Cɔl Biɛr Adol, yïn cuk leec arëët, wën Mabiöör Thɔn Abɔi, ku Francis, ku bäny ke Awulian ëbën, wek cï nya bä dhiɛl. We bï jɔ dhuk ciëën, bï ba cï thok kalas. We bï jɔ dhuk ciëën. We cuk leec arëët. Bäny Arɔŋ Yɔl, yïn cuk leec arëët aya. Honorable Majök, yïn cuk leec. We bï jɔ dhuk ciëën, General Mayɔm Deŋ, yïn cuk loor arëët, ba la nyuc. We bï la nyuc, we kɔc tɔ̈u riäi lɔ̈m ëbën, ku riäi bï jɔ waan ke kac tëdɛnë. DJ, na ta music, ke kɔc acï bï jäl. Jakë jäl, jakë jäl medan, thuak, thuak tɔ̈ nou. Cam thuak cä bɔ̈, thuak lɔ riëëc, ku gɛ̈r riëëc ciëën. Thuak, thuak, thuak lɔ riëëc, ku gɛ̈r riëëc ciëën. Din jɔ lɔ lɔŋ ciɛɛm, jɔ lɔ lɔŋ ciɛɛm, ku cɔ thuak cɔ gɛ̈r riëëc ciëën. Thank you, thank you. Riɛc ca receive, jɔ yïn thuak, bï riɛc jɔ gɛ̈ɛ̈r ciëën, bï riɛc lɔ mac tëtï, ku ba jɔ lɔ nyuc, ku bï puɔ̈k. An kek, dac bɛ̈n wën kek. Jakë jäl, jakë bɛ̈n bɛ riëëc, jakë bɛ̈n bɛ riëëc. Jakë bɛ̈n bɛ riëëc, ku cuatkë riɛc ciëën määth. Wäthɛɛr, kɔc aa ke piŋ, ke kɔc yïth, ku jɔl aa kɔc mïth, lakin mony baai cï akony kën ku kɛn, yïn Deŋ Ŋic. Ee kënë, akë yic ke bä ŋic. Ɛn aya, yic bä lɛ̈k wek la wɛ̈tkä, acï thiin kuak thïn bä bä ku mïm jal atak. Ee kïn kënë bɛ̈n awok agut kek tɔŋ ëbɛ̈n, ëbɛ̈n, ëbɛ̈n. Kɔc agut kek tɔŋ, kɔc agut kek tɔŋ. Wä thaanda. Kë ye we lɛ̈k lɔn dä wok aa kɔc kɔ̈k rum. Ku aŋiɛc en kë luɛɛl acä wïc bä lueel bï piŋ, acä buk. Kë ye lueel lɔn dä wok aa kën kɔc kɔ̈k rum cïn raan puɔ̈u dak kac kɔc. Ku bï kɔc muɔ̈l cï cït kën. Ku bï tɔŋ bɛ lɔ̈k aa cuat kɔ̈u, bï na lëk ke tɔŋ cuat kɔ̈u ke thiëëc la, këdun aa rëër ke rum cï tɔ puɔ̈l. Yɛn kën tɔŋ bɛ lɔ̈k cuat kɔ̈u. Tɔŋ bä ku tɛ̈n. Ee kën aye kɔ̈u we cï rɔm amat, ye lɛ̈k ɛn ku jal ka thöm këlä. Ke yöök ke yen aa tuɔl ke lony yïn lony kɔ̈k la lony ka kɔ̈k. Arin të ye kac ku lat, ka cï path. Acie la ke mit kac ku aa kac ku kë la mit nɔm alat. Kënë, ayï buk jal lɔ ku jɔl ku tɔ̈ amääth ku jɔl ku daai. Alam de cie ka kɔ̈k thïn kɔ̈k ŋic, Deŋ Dau raan ë member kën parliament kɔ̈k ŋic kɔc kɔ̈k. Miäk baakë, ku cɔk aa ke cï lueel la lueel, ka ke lueel ka buk rum kën, abï cɔk be tën kɔc ke tɛ̈n ke thïn. Ku yiëth thën raan ë lueel kën la yic akï. Yeŋa ye lueel akuma? So kënë, ë kërac wek kac kɔ̈k. Ɣok acie nïn yen acɔk a raan cï lɛt ka lɛt nïn. Ku rac apɛi. Acan bï raan cï wek la käl bï lat acï path. Kë bï ɛn ke wël ke thiöök, ayïc ba lueel la, ɣok të cï thalam de cïn ke bɛ̈n, yïn Deŋ Dau, aduɔ̈k, Ee buk tɔ̈ nyiɛɛt. Run bï bɛ̈n atɔ̈ thïn, ku kɔc aye nyuɔɔth. Yeŋö cï rin kɔc yak ke nyuɔɔth buk aa tïŋ? Kë ye raan en kɛc, aya në cï nyuɔɔth, yïn mun cï dïŋ cï nyuɔɔth thɛn, akec. Na la dhuk la dhuk këdë, bï dhuk ke cïn kë cï nyuɔɔth. Nyuɔɔth ke ɣok, ku buk kɔc aa tɔc. Bäny aye tɔc, en en piɛth. Të le jäl ka tëŋ ku kɔc, ku ben ku bɛ lɔ kɔc, cït wën cï wek kɔc thïn. Kënë akë yic ba lɛ̈k wek. Na tɛ̈ɛ̈u riënyda yic, ka la cä nyuɔ̈th wek. Na tɛ̈ɛ̈u riënydu yic, ka la cä nyuɔ̈th ɣok. Ku buk aa lueel wät këdäŋ kan. Ɛn yïn Diŋ, wɛ̈t cï ba jal thiɔ̈k cök këlä. Wek diɛɛr Diŋ, wek ka wek Arou. Duɔ̈kkë waak cɔl amär Diŋ nɔm. Të wɛ̈ɛ̈r maar thïn kïn, en a le bɛ̈n ke tɛk kɔ̈k ken kɔ̈k ke luel yï ruu tënɔ. Kɔc waak kek acï ke la look tɛ̈ɛ̈n. Ë wek buth waak ken ke buk waak ku bïk pial, ku bïk we yek dɛ̈t cït mën cï e mac tɛ̈ɛ̈n. Acä wuc ya, mën cï we nyuc ë lɔ̈ɔ̈m kë wek apath. Duɔ̈kkë liɛp mum bï ŋɛk a lueel, ku lueel ŋɛk la, la. Yïn ya yïn Diŋ, ka na ye gam muɔ̈ɔ̈th, ala mony dït ë baai pan akuɛth wïc bɛ̈n kënë thiɔ̈k cök. Acï thiëëk bï a juëc. Na la riŋ bɛ̈ɛ̈i, ke riŋ ë koor. Ke cït na bï looi ke la ka bï tïŋ lueel ëna kë. Go tɔ̈ na la piny cuɔl, ke jɔl bɛ̈ɛ̈i bei, ku jɔl pɔ̈ɔ̈ŋ nyin ë dɔm, ku duɛ̈ny yïn ke kat, ke yïn cï ye këdït, lakin cï pɔ̈ɔ̈ŋ nyin. Ee kënë loi cï a yïn Diŋ, ku Nhialic abï juak abï la muɔɔc ë wɛ̈ɛ̈r kɔ̈k, ku dukï kaac. Wuur ya abï Nhialic abï juak, abï juak run kɔ̈k, ku bï waak ku bï kek aa piŋ. Ee mony dït bɛ̈ny bï den cï tuany baai panda. Na le la tuany ke mïth thii wën ke tuk ë lɔ̈ɔ̈m aa ëbɛ̈n. Ke ye jal ë, wädït ka cïn kë lɛ̈k wïc. Ke ye mɛnhde lueel, ke wɛ̈t ke dït na cɔk deŋ tuɛny. Go mɛnh thök go pac yic, ku lueel ɣɛn, ë cïn kë luɛɛl. Kë luɛɛl yïn wädït wïc thou ke yï kë ɣööt nyan dun piny ke ka ke thiëëk, ku yɛn piny ala run ka bɛ̈t, go rïc të löŋ luɛɛl. Salam alaikum. Deputy Mayor of Juba City Council, yïn cuk leec arëët, wël piɛth cä ke lueel. On my own behalf, ku committee wën Awulian, I apologize. Honorable Kiir Kiir Mayardit, abɔ̈ side Kɔŋɔ̈ɔ̈r, kɔc ke lui invited, ee Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ku cuk bɛ cɔɔl baŋ Awulian. Lakin ale thukul awën bɛ ya, ke ke da bën, ke ke loi ku, ke ke ben bɛ̈n tɔŋ wuɔk. Guest of honor, Honorable Majöŋ Madiŋ Majöŋ, yïn ba miɔɔc thok ë wɛ̈ɛ̈r. Cï tim, ka ca loi wën Honorable, ka ka ba ke jɔ justify, bï ba ye jɔ piŋ. Cak tïŋ Awulian baŋ. Wek kɔc tɔ̈ tënë, adöl nyaai kë röt ba Awulian ba tïŋ nyin. Wek kɔc tɔ̈ kööl yic, acie ɣɛn abë ye lueel, adöl nyaai kë röt ba Awulian ba tïŋ nyin. Patron of the day, Deng Dan Deng Malik, Thiik Thiik Mayardit, bɛ̈ny Awulian, Col Biar Adöl, bɛ̈ny Shabab Awulian, Mabiör Thɔn Abɔi. Wek bäny ke Tuic ëbɛ̈n, kɔc dït ke Awulian ku ruɛ̈i, ku raan cï bɛ̈n ye Awulian kɔ̈u ke Kɔŋɔ̈ɔ̈r ku ye Tuic, we ca ke loor rin ë Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ka ke lɔ jamic, we ba ke thiic, ënɔŋ kɔc ke Awulian, cï nyïn yen jäl, ku anɔŋ kɔc Kɔŋɔ̈ɔ̈r cï nyïn yen jäl. Kɔc ka Awulian aŋɛ̈ɛ̈r kɔc Cägäidït keek. Ku kɔc Kɔŋɔ̈ɔ̈r aŋɛ̈ɛ̈r Acuɔth, Acuɔth Deŋ keek ke Biöör Ajäŋ Duööt. Yen ɣok röt jɔt ë dakika 1. Nyuɔckë piny. Awulian wee! Ee yïn ŋa, yïn ŋa? Awulian wee! Kɔŋɔ̈ɔ̈r Pathuɔ̈ɔ̈diɛ̈ wee! Kɔŋɔ̈ɔ̈r wee! Pïïr wee! Kamaan wee! Wek cä ke muɔ̈ɔ̈th rin ke diäŋdït. Ɣɛn bï jam wëuli, wëli. Yïn Kɔŋɔ̈ɔ̈r, yïn bä ruääidiɛ̈. Acuk piŋ ë tariëk yic, ku na dï ku cï riääk bɛ̈n, ke wek kɔc ŋɔ̈ɔ̈r ë këpiɛth, ke ben ë ke riääk guum. Acï lueel ɣɔn ë ɣɔn ye Nuɛɛr but kë bɔ̈. Raan ë cä duööt ë Biöör ë rɔt bɛ̈n jɔt rɔt bï ɣet abï, ku la jam kï many ayɔ̈ɔ̈n yï käŋ ë Makuei. Lueel wek juɔ̈r gɔ̈k, duɔ̈kkë ɣok mac abac. Cakë thiik paan Awoi Juɔ̈ɔ̈r, Awoi Bɛ̈ɛ̈r ku Awoi Nuɛɛr. Yen cakë kɔc Nuɛɛr ë cie bɛ̈n nɔ̈k, ku kɔc gɔ̈k ɣɔn ɣɔn muk arëët abï lɔ athiik, bï kɔc guiir. Ee kër riääk ke ka tïï nɔm. Abëër Ajäŋ Duööt bɛ̈n, riɛm ke gur nɔm arunde, ke yen wɛ̈t wën cï lueel kan kënë, lueel ë thiaak ke röt, ku thiik abï bɛ lueel ë kööldä. Ka cï lueel wën, ku lueel aa kɔc wään bï baai bei, adït ë të mïth ke cɔl Ajäŋ Duööt, ke man ken thiaak abac aa juëc thïn. Ee yïn Kɔŋɔ̈ɔ̈r kënë, aye wään kɔɔr bï baai thar adäk ciëën, yïn cï jur cɔl Aŋakuei, acä bɛ cɔɔl, ku bï la wïïr paandu. Acie mujarad wïïr, ke ke yak tïŋ awut, Aŋakuei ka dït Bor, ku Kɔŋɔ̈ɔ̈r ka dït paan ë Tuic. Na mat ke yiic, ke ka kuany wuɔɔr ke cïkë. Kënë, acï dɔ̈ɔ̈r acï bɛ̈i, wek ka ke looi ye. Ëmënë, riŋ ë Deŋ Acuil, alueel cï jam pɔ̈l, ka bï dɔ̈ɔ̈r aa looi ë diɛɛr yic. Ee yïn Kɔŋɔ̈ɔ̈r, yïn ka cie diɛɛr ke bɛ̈i, bï dɔ̈ɔ̈r bɛ̈i ë kaam ye Awulian, kenë Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ku ke paan ë Tuic ëbɛ̈n, abï lɛɛr wuɔɔr kɔ̈k yiic. Kɔŋɔ̈ɔ̈r weye! Kɔŋɔ̈ɔ̈r weye! Ee wɛ̈tduɔ̈n ë kënë, të ciɛ̈n kë baai kan, aa rinkuɔn raan Kɔŋɔ̈ɔ̈r tueŋ, ee kɔc kɔn ŋäär yiic, mɔ̈kkë thïn, ba kɔc aa ŋäär yiic. Aŋac po woi. Aŋac po woi. Acï lueel wën kara rir aŋa, Awulian rir biɔu. Awulian arir piɔ̈u, ku ka ŋɛɛny. Atëë wɛ̈ɛ̈r, ku bɔ̈ ke thaar ke ŋuan, ku cï gam, ku ben ŋic po woi. Aa käk riɛl piɔ̈u. Ale bɛ̈n, ka dɛ̈ŋ diɛɛr cï kɔc rum. Diɛɛr cï kɔc rum. Diɛɛr acï ɣɔ̈k peec, ku diɔ̈ɔ̈r, ku nyal. Cal ke yen. Ɣɔn acï biɔr abï bɛ̈n lueel ke kän ŋö kënë, go lɔ yïn raan, alɔ jïth kiu ka cï bï deer yïn bï thou nïïm. Aɣɔn ë ca jïth kiu ke biar bɔ̈, ku cɔu ë ciɛr, ciɛr acï bɛ̈n cuɔu ë, ajɔ kɔc nïïm guɔ lääu. Awulian. Ku lueel aŋɛm adït Awulian. Ke lueel aŋɛm, yen kan, acï Deŋ Dau lueel wään thon Cagai yic. Acï Garaŋ Mabiöör lueel, ku lueel, ke ye wïïk aye thöl. Acï wïïk athöl abɔ̈ baai bei ke paan ë Junub ka wei. Kë wek dhuk nɔm, ee piɔ̈n ɣer ku wek kɔc miɔɔc. Acï raan ë luɔi kë piɛth yïn Awulian ë ka miɔɔc, ku kuar atim dam këër dhɔl en thiik Awulian. Amuɔn ë liɛi, yen ee lueel acïn ram mɔ. Awär cï ɣɔ̈k ke gam, ku jɔ nyande jɔ go yiɛ̈n jɔk. Jɔŋ cɔl Atɛm Yak, ke ye gift. Yen yïn Diŋ Deŋ Acuil, diɛɛr cakë mar manë cïn ka Awulian piɔ̈ɔ̈ny, ke ka cï ke yiɛ̈n riɛn. Ka yïn raan dɛ̈, ku lɔ Awulian luɔi kë piɛth, ke ŋic abï ke dhuk nɔm ke piɛth. Yen, Awulian weye, Awulian weye. Yen wël ca cï bï juëc, wek ca ke leec, buk ke rëër ë kënë yic ë pial, ku miɛt ë piɔ̈u. Këthiindiɛn ba gam, aca bï lueel an, muɔ̈th ë makuma, diɛn dal. Aba gäm wek Awulian ba bɛ la gäm kɔc kɔ̈k ya ke yök Khartoum. Ŋadë, Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Rin wun ku waa ku jɔŋdït acï. Thank you. Shukran, Honorable. Në nyin diɛ̈ yic, kɛm Honorable Commissioner aba cɔɔl, bï Honorable Deputy Minister bï jɔ bï cɔɔl. Honorable Uncle Louis, you are highly welcome. Aluel aba koor tɛ̈n lɔ gal guur ëlë. Lakin an, kë cï kaŋ luel alë bɛ̈ny, aluel an cï nyin diɛɛr. Ku acï piɔ̈u diɛɛr, ku acï nyiɛɛr. Yen yïn aŋɔ̈r ë wäär, yïn aŋaany mathɔndït. Ŋaany wɔ ye, aŋaany wɔ ye, aŋɔ̈rdït wɔ ye, aŋɔ̈rdït wɔ ye. Honorable Deŋ Dau, you are welcome. Makɔku bï lɔ. Thank you. تعال قدام شوية. Let me make the statement first. Today, the 21st of September 2019, we have gathered in this premise, Gumba Primary School in Sherkat, in Juba, Juba State, launching the album of Deng Ding, an album that he has composed thinking about one of our communities of Twic East from Jonglei State. And tonight, the guest of honor of this occasion is Maulana Majok Mading, and it was attended by Thiik Thiik Mayardit, the Deputy Mayor of City of Juba, and the Commissioner of Twic Central, Louis Garang Apiu, and the leadership of Awulian and leadership of Kongor. The essence of this is more than what we are celebrating. They are the songs that were composed by this particular individual from Twic East, from Kongor community, are songs that recognize the effort, the role, the position of community of Awulian in our community, in our state, and in South Sudan. And for this reason, I want to take this opportunity to congratulate Deng Ding and Kongor for having officially and voluntarily gave this song to Awulian, and for having Awulian receive these songs in good heart and in good hand. May God bless all these songs so that they serve us as a nation. Kë tueŋ an piɔ̈u miɛt cï man cie lueel, an cï bɛ̈ny Maulana Majöŋ Madiŋ, yen guest of honor de köölë, aca leec cï bɛ̈n në ye kënë yic. An cï kɔc dït ke baai, our friend, ke wo community Tuic, Tik Mayardit acïn kë cïn bɛ̈n thïn, ë bɛ̈n cï wek cɔɔl, kë thii ku kë dït, kë miɛt piɔ̈u ku kë riääk, yen cuk loor atic. Wo cï leadership Awulian, led by Col Biar, ku jal leadership Awulian ëbɛ̈n kulu, den kɔc cï jäl wään tueŋ, cï wën cï ke gɔ̈ɔ̈r rin, tɔ̈ Uncle Elijah Malok, tɔ̈ Caŋai Atem, ku jal kɔc cï jäl tueŋ, cï wën John Garang de Mabior, whom we are proud of, we cak leec, we cak muɔ̈m, we cak leec atic. An cï Kɔŋɔ̈ɔ̈r, under the leadership of Isaiah Chol Aruai, who is not among us here, Chol Aruai to Australia, ë we muɔ̈ɔ̈th, aloi occasion cï kënë fi Australia në ye köölë. Aca muɔ̈ɔ̈th, an cï Biöör, Biöör Ajaŋ, aliu në ye köölë atɔ̈ Nairobi, aca muɔ̈ɔ̈th, an cï Daniel Atem Awuɔl, ke yen acting chair, Manyun Deŋ, aca ke muɔ̈ɔ̈th ku jal leadership ë Kɔŋɔ̈ɔ̈r, Deŋ youth ku diäär, we ca ke muɔ̈ɔ̈th atic. An cï monydït cï cɔl Deŋ Acuil cï wo maan nïïm në ye köölë, yïn ca leec, wo cï Nhialic dhuɔ̈k alɛɛc, cï Nhialic cï bääk në rɛ̈ɛ̈c dït wään yiic, bä kë cï kënë bä tiit, Nhialic ade kë yen ë mɔ̈u, acï mɔ̈u kënë bä tïŋ, ku ka bï mɔ̈u kɔ̈k bä ke tïŋ, ë bï Nhialic atɔ̈ kenë yïn. Occasion ye köölë, raan ë mafrud bï jam ciëën ë Maulana Majök. Ɛn, an de occasion ke dhïc. An cï lɔ diäkic ku rou akën ke lɔ thïn. Akë yan a requesting kɔc ke barnamij, ë ba lɔ në occasion kë yic, ka ke rou aa ka ke rɛɛc. Da cä lɔ, ku ye këdan miɛt piɔ̈u, ka lɔ lueel miäk, ku lueel yöŋ ye MP, yen ater piath yen la rëër thïn, ku cï wok bɛ wo car ku. Kënë ka ba cä jiël acän ba la tëëk la keek. Lakin ɛn acï piɔ̈u miɛt arëët. Yïn raan ë cɔl Diiŋ, kë ye käŋ yɔ̈ɔ̈r kɔ̈th aa mafrud jɔ pɔ̈l në ye köölë. Luɔi ë mafrud bï teek. Raan ë ket, mafrud päl ket, kulu kulu, ku yïn ye, kë ye këde. Raan dɛɛr lɔ̈ŋ arëët ë kanitha yic ë londe. Raan dɛɛr kuany mac ë jamic ë këde. Agam löŋ ë thiekic ë këde. Kɔc tɔ̈ ke kɔc ke barlaman ë këde. Ë mafrud käŋ aa tiɛɛk apiɛth. Man yïn Diiŋ, ɛn an cä raan koor ë man jiɛɛm wɔ tɛ̈n. Raan yen muhim arëët ë raan ë cɔl Diiŋ ë Deŋ Fanan. Ë kë raan muhim arëët. Ɛn an cï dït cak ɣɔn yïn Diiŋ, 1983. Aɣɔn la dït cak, ke we yɔɔr roor, ku raan ŋuɛ̈ɛ̈n cath ku wo ke Mayɔm Deŋ Biaar, ke yï supin dï wo nɔ̈k, ya dït adhil cath, lazim. Wo nïïm jɔ taak, ya dït acak. Wo yï mïth Mayɔm ke raan dït. Aɣɔn Mayɔm ayï dït bɛ tääu ɣɔn akɔ̈u, kɔc aa loc. Luel wä thiëc akëröt. Amoyɔ, ku dɔyɔ, ka ke mɛnh Bor. Wo kɔn jɔ jɔr. Ku jɔku dït, jɔku ya ker. Mani Mayɔm yïn ca leec ë daŋ piɛth ë raan dït kɔc cïï. Aɣɔn ke rɔt dït cak. Ja lueel ë panɛɛnda, pan Anyuɔɔn. Ku në raan ë cɔl Col Gäräŋ Manyiëël, ë raan ë ye dït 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 pan Anyuɔɔn, ë ye këde guɔl ë raan cï dhil cak de tï. Bï raan dït dhil cak. Lɔ ku la dït cak. Ë man dït acie cak kɔc cï, cie ye dït dït, dït aye cak röt piny. Acï la nyuc tim thar ku ja dït cak. Wɔ yöök piɔ̈u dït cï piath. Buk ja wën wän jɔt Manyaŋ ja cɔɔl Arɔk Gäi. You know, wok cï näk keek ku dït aca cak. Go lueel yen wëde, wɔ dït jɔ ker, go lɛ yïn, alë wëdäl ke mal. Yïn go rɛ̈t cie dït. Ku luel ke yic, lan rɔt ka ye këdɛn, luel ama cïn lueel, adhil ayic. Awa miäkdu ke lɔ bɛ̈n le wën yïn nyin le wën kɔ̈u. Ku le bɛ̈n bɔ̈ ku teek bɔ̈ ku keek. Kulena, kulena, tɛrɛŋna, jila, ya kui, ya kui, wo, mat Mangiso. Arɔk bɛ̈ɛ̈i, da wään le keek, wo le piɔ̈u wïc cï ku keek. Aman bä panda. Kë yï cɔl raan ë këde dït, an yök arëët. Lan acie lon piɔl yic. Awook, yïn Diŋ, diɛt cä ke kel cïn ka Awulian piɔ̈ɔ̈ny. Acäŋ kë nyin riɛl Kɔŋɔ̈ɔ̈r, aca leec të tɔ̈u wur thïn. An cï Manyaŋ Kɔŋɔ̈ɔ̈r, Manyaŋ Kɔŋɔ̈ɔ̈r aca leec, acan Manyaŋ ka lɔ nyin riɛl kɔ̈u. Ku ka ya yök Kɔŋɔ̈ɔ̈r acïn raan dɛ̈ cï bä tim. Në jam ë kun yic raan wën yï Kɔŋɔ̈ɔ̈r, jɔ riny dɔ Manyaŋ kɔ̈u jɔ tim, acan ë dak ye luath në ye köölë. Ɛn, paan cɔl Awulian, atɔ̈ Mabiöör, Mabiöör acä aa kɔc thɛɛr. Ku bɔ̈ kuny, cie yen, kuny ke tɔ̈u ya. Ku jɔ Mathɔl jɔ bɛ̈n. Mathɔl Awulian, Mathɔl wei ye. Mathɔl wei ye. Jal tïŋ dït cɔl Awulian are very intelligent people. They have gone ahead of all of us for Twi. In 2009, acï ke cɔl Mamer, acï ke tem. Acï Mamer tem, Mamer wei ye. Ku Awulian aka tɔ̈ ke riit thïn, ku lek Mamer tem rɔ yïn acï cï bär läŋ ke kɔc kuɔn ke. Aman acï ke thieei, ku ka cï ke lɛ̈k kɔ̈u woi, acï käŋ ke dhiɛl, ai mat ke yiic. Mabruk alaikum. Ɛn acï piɔ̈u miɛt arëët, ku ka ya lueel ayïn Twi, ë dhuëëŋ në yeköölë, acuk kɔɔr bï jäl abac ke cïn cuk lueel thïn. Aya lueel ayïn Twi, kɔc abï röt aa cɔɔl miöör. Man wun cɔl Awulian, cä man ye lueel aka ye kɔc, aa ye kɔc ë tueŋ, acï röt cɔɔl abac aa röt piɔ̈ɔ̈ny, aye raan cɔɔl miöör ke. Aman ë kööl wään acä be cäth, lueel thɔn ŋäth. Ke yic ë kan thɔn ŋäth. Ë kalam sa. Aman yïn raan cï kuc ɛn an cɔl thɔn ŋäth. Ku raan ë ŋɔ̈th alë ke bɛ̈n bei ye guɔ̈p. Ɛn ë tɛ̈n cɔl Agut Macɔt. Ɛn Agut Malɔl, Agut Madiŋ, ajɔl nɔ̈ɔ̈tic. Raan cɔl Majöŋ Madiŋ, ajɔl tɔŋ Aliir, ajɔl Jaŋ Yäär. Acïn raan dɛ̈ buk ba cɔɔl paan ë Twi ke cïn miöör ke cɔɔl, adhil gɔl ye kööl. Ku wɔ ya lëk rin ku yï cɔɔl adï, acän bï ya cɔɔl ë röt miöör kuɔn ke. Ɛn acï piɔ̈u miɛt, ku time acï thök. Në ye kööl looi wɔ occasion fi Juba, ke paan cɔl Twi fi America, atɛ̈ bɛ̈ny nhial, bɛ̈ny cɔl Lual, Lual Bul Manyɔk. Atɛ̈ nhial bäny yic paan cɔl America, ke pɛɛi nïn 21. Në ye köölë fi Australia, ke paan cɔl Twi adï ŋa looi Deŋ Col Riak Magany, cïn kɔc ke Twi cï ke cɔɔl, akɔc juëc kuɔ bɛ̈ny acï lɔ paan cɔl Australia. Në ye köölë fi Juba, wo looi ajuɛɛr kënë. Ku yïn thiik paan cɔl Twi, ë nɔm 17. Adeŋ Lik, yen tɔ̈u wo jak yic, ë nɔm dhetem ku yen adït wo yic, ke wo ye community Twi. Atɔ̈ Kɔŋɔ̈ɔ̈r ke number one. Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Population den alone ke Kɔŋɔ̈ɔ̈r ke pɛ̈i, ai 26,000. Kɔŋɔ̈ɔ̈r tök. Yïn de ŋa dhiɔɔk, ë Lik, adeŋ a very high population. Yïn de ŋa Yual, adeŋ a very high population. Yïn de ŋa Awulian, adeŋ a very high population. Yïn de Dacuek, adeŋ a very high population. Ku yïn de ŋa Beŋ. Kënë acɔl Lik. Ë man cä an abäny, an abäny kɔc Lik, kënë acï rɛn. Aluelkï cïk raan bï yï tïŋ, acïn raan bɔ̈ kulukul. Ëda bï ke piɔ̈ɔ̈th baar. Wala kan muc kalam sa? Shukran alaikum. Alaikum wo cï bɔ̈. Da jɔ bɛ̈n la wo Lik, lakin wo ka ke cak Tuic. De kalam sa? Tuic Ariɛm. Tuny Aliɛm yen Tuny roor ë nɔm 11. Atɔ̈ Kuac, wun Bul Kɔ̈ɔ̈c, yen wun ke Patundu, yen tek Tuic thïn ëbën kulu. Yïn Deŋ Ayolian, yïn Deŋ Nyɔpiny, yïn Deŋ Abiɔŋ, yïn Deŋ Adiaŋ, Adiaŋ Mayɔm. Alɔ Pakëër, ke yïn Deŋ Anok, ku yïn Deŋ Cir, yïn Deŋ Ɣɔl, yïn Deŋ Bërë, ku yïn Deŋ Akuɔctɔk, ku yïn Deŋ Nɔ̈k. Wok ka ye Tuic. Në ye köölë ke MP Tuic, an cɔl Nhialic Yecu, taban abuk kɔn a cɔl. Ku ja kë cï wok, kë cak wok bɛ̈n. Taban mɔn cie ya lueel Awulian, Awulian acï lɔ ja Tuic, aa kɔc dɔc bɛ̈n. Ka cie kɔc den tïŋ ye kë ba luɛɛl thïn. Man ee yï thiɛɛkda, ee ku lueel ka Awulian ee këda, dï kë ba lueel ka kë bɔ̈ Barkadhal ku wok bei ke luk anyuuc. Acie yï kën, raan ë dɔc jäl thɛɛr, ye jɔ ya Awulian, cie kɔc, cie Barkadhal ke. Raanda, an dhiëth ku wok. Ku yïn kënë Tuic, ku yïn Yecu, mär wën ë wook në ye köölë, ba diɛɛrkë, ba ke cɔl Awulian, ba Awulian bï guɔ̈p pial, ku bï diɛɛrkë bï ke ya ket ë ke pial wun ë thaap ëbɛ̈n. Kë ciëën, ke ya kën kɔn lɔ kë ciëën yic. Yïn bɛ̈ny thiik, yïn ka bɛ̈ny nyuɔ̈th mïth ke Tuic, mïth bäny. Ɛn ë piɔ̈u ku guɔ̈t tei, mïth ke Tuic aa very strong characters. Keek ke ka we chief ku we leaders ke Tuic. Na de kë cuk kuɔc taak, ke luel kënë acie yic. Aa we cɔɔl nyïk. Na de opinion, aa leaders. Ku yïn Thɔn Dhiëu, acting chair of Twic Executive Committee, ku tɔ̈u kï jɔt rot. Ba tueŋ, atɔ̈ Jök Gäräŋ, ke bɛ̈ny lip, ku tɔ̈ ke ba tueŋ. Atɔ̈ Kɔ̈t, Kɔn Dut Kelei, ke ba tueŋ. Atɔ̈ bɛ̈ny Nyuak, bɛ̈ny Nyuak ke ba tueŋ. Bɛ̈ny Nyuak, acie bɛ̈ny Ayuak, ku acie bɛ̈ny Nyuak. Ku acie bɛ̈ny Awulian. Deŋ Atim atɔ̈ ke ba tueŋ. Makuɔl Matiɔp atɔ̈ ke ba tueŋ. De raan de cï döŋ bäny na. De raan de cï döŋ. Okay, kë an ke bɛ̈i kɔckë. Yïn bɛ̈ny thiik, aye lueel, ala abï dhuk tɛ̈n. Kë ya Awulian lueel, ya Awulian lueel, raan cï Manyɔŋ Deŋ Biaar. Alueel yïn Awulian, bï ya dɔ̈k kï kën bɛ̈ny kɔɔr. Na kɔ̈k ba dɔ̈k kï kën bɛ̈ny kɔɔr, bï ya dɔ̈k kï kën bɛ̈ny kɔɔr. Kɔc bï ya thiëc akööl tök, ku da lɔ bɛ̈ny ŋic, go lueel ka tïŋ bɛ̈ny. Tïŋ tiɛŋ ŋa ŋic ka tïŋ. Ke yïn thiik, yɔŋ du yïn wok ke thiëc thok, paan ɛn cï riääk. Paan ɛn cï riääk. Monydït, ŋot ke rik. Aye tiŋda ye kual, ku acie tiŋda acie löm direct. Da löm direct wek kɛ̈k wei. Aman liu piny thiëc kɔc ke aa leaders. Raan ye Tuic kuany, ku lueel ë raan ë ka buk mathëlu yak tïŋ ke ka bäny. Acïn raan bï ala kɔn ko cï yï tï, acïn ka cï yök. Raan cä bɛ̈n tueŋ, ku yïn nhiaar, ye ke tïŋ, ku ye jam wën ë keek, acän akɔɔr bï ke piëëc. Aden ke kɔɔr bï looi, ye ke cɔɔl bï ke lɔ jamic, ku bï ke piëëc. Abï Nhialic, abï ke yiɛ̈n kööl en, ku kööl ciëën, dhuk röt. Ke ye wɛ̈t Bor, ku ye wɛ̈t raan töŋ Duk, ku raan Bor ëbën cï bɛ̈n. Yïn thiik, ke wek community Bor, wek cï bäny Kiir acuk woi. Lanu paan acuk kum twice, ke wek kɔc Bor. Acie Abel Alier acï muk, ku kɔc ke ye tääu bäny yic aa kɔc ke Barkadhal. Ë paanë, ku Barkadhal liu, ɛn kën ku baai bɛ̈ɛ̈i bei. Aman acï Kiir jɔ dhiɔp miäk arëët acï amol, ë ka bï raan lueel thoŋde ku lueel ŋɛk akaar, ku lueel raan cuk ciëk. Ku kënë wɛ̈tda ku wok community Bor. Wo bï kɔc yen, wo bï luui yen, da le bɛ̈n 2021, ku bï election jɔ bɛ̈n 2022, ke wɛ̈t duɔ̈n wën jɔ bɛ̈n jɔ thiëëk wok, kï buk nyuɔ̈th raan. Na nyuɔ̈th ku raan ëmën, ke raan alɔ wai. Kë cïn, bɛ̈ny Kiir acï jam ku lueel wek paanda, kɔc puɔc mam, kɔc puɔc, kɔc piäc mam. Ɛn cï salama ca gam. Wään cï Riek Machar bɛ̈n, acï lɛ̈k Riek, yï Riek, baai cï riääk ë 1991, baai cï riääk ë 2013, baai cï riääk ë 2016. Yïn, akaar bï kɔc kuɔ lɔ̈ŋ, bï kɔc kuɔ dhuk bɛ̈ɛ̈i kenyic. Lor bä akuma ku pɛɛi nïn 12, pɛɛi 11. Awek paanda läŋ ke bën, da lɔ thɔŋ ëbɛ̈n, ka akuma bï luɔi koonu. Ku läŋ ke kɔc ëbën, ke wään kɔc tɔ̈ akuma yic ëbën, acie ke bä tɔ̈ akuma yic. Lan akuma bï kuur atic. Bï jɔŋdït bääny tɔ̈ ke piɔ̈ɔ̈th arëët bï kuur, lanu alɔ kɔc nyaai, ke kɔc aa yɔɔt wei. Bï Nhialic bï lɔ kɔc piɔ̈ɔ̈th, bï kɔc diëëŋ bï ke yiën bääny, bï ke lɔ thïn, buk ke kuɔny. Ka cï wo tääu thïn fine, lakin wo tääu ke raan dɛ̈t bï bei, bï wo luui yen ke wo Junub Sudan, wo paanda bï lɔ tueŋ. Ɛn ke raan ë Tuic, paan ŋɔ̈k acï kɔc aa pɔ̈u thïn. So da nyuɔ̈th kɔ̈k cï nhial, ku luel kɔc kɔɔr salam, ake cak cï lɔ akuma yic, ka nyuɔ̈th cï nhial bï salam bɛ̈n, ku bä rëër wën kɔc cä, acan bï baai bï dan bä. Yïn Awulian, yïn cï thɔ̈ɔ̈c agam wën, ku yïn miɔɔr acä gam, ku yïn këdë acä gam, am kë thiin yɛn aba mäl ba lɔ gam, ku aca bɛ̈i, wek cä ke leec, rin ke wun ku wäär ku jɔŋdït lajik. Patron of the day, Honorable Deng Dau Deng Malek, ku ye Deputy Minister or MP, Thon Ŋath, yïn cuk leec, wël piɛth cä ke lueel. Kë we dhiac, kë we ba ke lim, ku jak röt jɔt, we bï gïpkun adek apiɛth ba ke lual të piɛth en. Gam chance ba gam Lual Deŋ Akoi, bï ya gift ke first class, ke bï ke kɔn gam wut Awulian, ku bï käke wut Awulian bï ke jɔ gam kɔŋ. Acï wut Awulian gift wën cï lueel ë 100,000 pound. Honorable Deŋ Dau, cï wut Awulian cï gam 100,000. Gift de ba cal bï ka lɔ, cän ë of the same range. Ke paan Biar Atem Apar, paan General Biar Atem Apar, acï Deŋ Deŋ Acuil cï gam 100,000. Thank you so much. Piŋ tënë, ë gift ë miɔɔr Mabiöör tï, aa nyïïr ke wut Padɔl, man ye cɔl VIP Alɛŋ de Wiɛɛu, ke ka ke yök miɔɔr, aa nyïïr ka Kennedy, ku ja wac Kennedy. Raan bï miɔɔr hand over ë Honorable Apajɔŋ Miciɛɛk Makuën Deŋ. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Ɛn ë cɔl Apajɔŋ. Apajɔŋ Makuën Deŋ Atem, Padɔl Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Ɛn ë cɔl Apajɔŋ Makuën. Apajɔŋ Ajak Jukɔi. Wut Awulian. Ɛn ë tɔ̈u kaam ë cï tënë bɛ̈ny piɔ̈u miɛt arëët, kë cï nyïïr kɔn luɔi. Yïn Fanan, Bieny Deŋ. Athiɛɛi Nhialic, wok ke wɔ kɔcku. Wek ku nyïïr akɛcku, yïn yok muɔ̈th arëët, ku yïn yok leec, kë cï wɔ jal nïïm nhial. Ku wut Awulian ke panɛ̈ɛ̈cë, wek cä ke muɔ̈th arëët ë dïïtë, General, athiɛɛi Nhialic pïïr, miɔɔr dïïtë, bï a yen, ku wek bɛ̈ny nyïïr ke VIP, wek cä ke wek kënë, piɔ̈ny, piɔ̈ny. Aye Nhialic nhiaar, wo bï röt aa piɔ̈ny, Nhialic aye ku piɔ̈ny ya. In the book of Zephaniah, chapter 3, verse 10. Ee jam aya ke Nhialic piɔ̈ny, ke paandun aye piŋ, lɔ̈ŋdun aye piŋ, ke wɛ̈tdun aye piŋ. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Thank you. Thank you. Again, yen miɔɔr, röt miɔɔr. Cuk röt wek first class, ku mat wën ke le, a company cak looi ë lɛi, we cuk keek leec, ku Nhialic kenë week, we cuk ke leec, shukran. Lɔi, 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 ku tiit nya ba dhiɛl, bun atem, bun atem. dhiɛl bul athïn bul. Ku nya ba dhiɛl thïn, bäk miɔɔr bɛ lum miɔɔr ku ka. Gift dɛ̈t diäk, ë gift lɔ the Honorable Majök Madiŋ Majök, abɔ̈ tɔŋ mama kɔn, abɔ̈ tɔŋ man kɔn, Ariŋ Acuɔth, Alec Deŋ, yɔ̈ɔ̈r ya ba lɛ̈k. Makɔt, yɔ̈ɔ̈r ya. Gift dɛ̈t wɔ tënë, ë Right Reverend His Lordship Daniel Deŋ Bul. Raan yïn en gift, ë man Ayak. From kënë ai bishop ako man Ayak. Thank you so much. Gift dɛ̈t tënë, ë Lord of Sudan, Mayɔm de Biar, abɔ̈ tɔŋ man, abɔ̈ tɔŋ Akon Diŋ Wutic, Akon Diŋ Wutic. Akon Diŋ Wutic, Sultan, Sultan Mayɔm de Biar, Sultan Mayɔm de Biar, ë wun atueŋ, Sultan Yoro. Before kï ku wok kɔŋ lɔ tɔŋ rɔm yɛn ke pial ba kɔc ba ke kɔn jiu. General Chol Biar Adol, man Akon Diŋ Deŋ, man Akon Diŋ Deŋ. Aria. Wala wut Awulian. Wut Awulian, General Win Ajal Mabior. Amiɔɔc, man Adun Juany Kuany, man Adun Juany Kuany. Ba cï wek kɔ̈th bï cär wek ya cɔɔl, wek dai wek kɔ̈th mai ke wek bɔ̈. Col Akol Yoro, amiɔɔc, Mama Lito. Mama Lito. Malual Bodi. General, this is your gift. Raan ya cɔɔl ë bɛ̈n ku kɛ̈c raan de kɔ̈u. Very fast, very fast. General, Dul Cagai Biar. Amiɔɔc man Atɔŋ Diŋ, man Atɔŋ Diŋ. Col Akol Yoro, Col Akol Yoro, you go. Yeah, Col Akol is here. You receive your gift. General Dul Cagai, General Dul Cagai, are you here? Okay. Honorable Kuol Atëm Bol. No, sorry. Mabior Biar. Honorable Kuol Atëm Bol. Amiɔɔc. Thank you. VIP and the Wiau. Nyïïr ke Padol. Bï Kuɔl Awun Anyë Bɛ̈i. Tɔŋ Aaron Moidu. Okay. Wala Palen, Palen Kawulian. Wala Palen Kawulian. Atëm Bior Atëm. Amiɔɔc man Dɔŋ Ajäŋ. Wut Pawïïr, man Dɔŋ Ajäŋ, wut Pawïïr. Amiɔɔc raan cɔl Wïïr Rɛɛt, Atëm. Wut Pawïïr, ai. Yen Wïïr Rɛɛt. Ayen Kuɔl Kok. Yes, I'm a young coach on behalf. No. Col Dan Ajak. Col Dan Ajak. Akol Dau. Akol Dau. Adhil Deng, Adhil Deng Guot. Wut Pakak, Adhil Deng Guot, wut Pakak. Where is she? Adhil Deng Guot, wut Pakak. Hurry up. Yes, give it up. Abɔny Amɔl Kuir. Man Apajɔŋ Lem, man Apajɔŋ Lem, wut Ba Kuir. Man Diŋ Akon. Diŋ Acuil. Ajɔŋ Madiŋ Lul, I mean, Jɔŋ Madiŋ Lul, sorry. Ajɔŋ Madiŋ Lul. Ajɔŋ Madiŋ Lul. Gɛm ku dhöl tui. Thank you. Ane maturit. Bul Malual Bul Diktor. Kan ya. Oh, yeah. Princess. Pawei Princess. Amiɔɔc man Kɔŋɔr. Man Kɔŋɔr, where are you? Man Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Man Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Yes. Bul Atem Bul, representing bɛ̈ny de Nyabagiɛl. Amiɔɔc man Atɔŋ Atem, man Bul Atem Bul, Nyabagiɛl, go. On his behalf. On behalf. Nyabagiɛl, yes, yen acï kë rïc. Gamë. Man Atɔŋ Atem. Raan nɔŋ wut biöt dït, raan cä Atem Diŋ. Wok adɔŋ dïny thii. Nyabagiɛl. Nyabagiɛl ë man Atɔŋ Atem gam. Ee kë Bul kënë, ee bɛ̈ny Nyabagiɛl, lakin Nyabagiɛl guɔ̈u, ee kë nɔŋ biöt dït. Nyabagiɛl, bä bɛ̈ny, bä. Yes. Gabon is here. Gidere, Atem Aman Mabior, amiɔɔc nyïïr ë Pare, nyïïr ë wɛ̈t kɔcken Gaŋ de Malual. Ë dït ku kërë, aa wut Pare. Dït bä tɔ̈ ke ke acï, ë General Magany Aguto, acï miɔɔr yiu, miɔɔr Makuɛlɔ, acï ye ke ke acï. First class, first class, we go ke dït kuɔn, yuɔr ya. Ë diäär ke wut Anyidi, Pale. Diäär wut Pale. Yï diäär ka Juɔŋ Naar. Diäär ka Juɔŋ Naar, Pale den ya cieŋ. Ku Pale den akɔc. Gibson. Anɔŋ tɔŋ an tɔŋ ye ya cieŋ. Gift ë ke dï, gift ë rou ë kë Kuɔl Agɔk, Yar Makuac, ku jɔ ya Deŋ Dït. Gift ë Deŋ Dït abäk yïn en city. Ku bɛ̈n ë Deŋ Dït, raan cɔl Deŋ Aduan Nyuɛɛth, acï diäär mac mac yic, acï miɔɔc bï gift. Deŋ de Gërɛŋ Ajök, Deŋ Gërɛŋ Ajök. Aluel athou, paan Jɔŋ Abit acï thou cï bɛ̈i, ku acï yen Deŋ Acuil. Deŋ Agudiŋ, acï paan Jɔŋ Abit acï yen thou. Personal, personal, and then this one. Royal Band. Marawan. Marawan. Dït wën de Aduan Nyuɛɛth, dït de Aduan Nyuɛɛth. Wën diäär mac mac dït, Aduan Nyuɛɛth adït. Deŋ dït adït, Aduan Nyuɛɛth bä dït. Deŋ dït arɛ̈ɛ̈r piny tï abä yiëë thɔɔrde. Deŋ dït arɛ̈ɛ̈r atɔ̈ yiëë. Ke personal da cï bɛ̈n na cak bɔ̈, ke dït abä jɔ bɛ bɛ̈n kaŋ microphone agam. Dït de rakin, ke la dɔ̈ɔ̈r also, amiɔɔc nyïïr ke Kɔŋɔ̈ɔ̈r, Jau ke Deŋ Athony, amiɔɔc cï dït. Në cï bä dɛ̈ Honorable Samuel Akui, amiɔɔc nyïïr ke Kɔŋɔ̈ɔ̈r, amiɔɔc cï dït. Ama yök gɔl ya, ke diäk. Yes. Në cï bä dɛ̈, ka Duk leader, bɛ̈ny de Duk, bɛ̈ny de town de Duk. Bɛ̈ny de shabab de Tuic, akɔɔr ku bɛ̈n tënë. Amɔ̈r Kul Awuɔl, yï cɔl ku tënë. Acting chair, Secretary General, Thɔn Diu, yï kɔɔr ku bɛ̈n tënë, yïn ë Tuic. Bäk du bɛ̈ny dɔ̈ɔ̈r. Kërë kuc bɛ̈ny. Kërë kuc bɛ̈ny. Kërë kuc. Kërë Mamɔ̈r, na ye raan cï elected. Bɛ̈ny Kërë Mamɔ̈r also. Bɛ̈ny Kërë Mamɔ̈r, danke. Bɛ̈ny Kërë Mamɔ̈r, ke bɛ̈ny de Duk. Thank you so much. Ka wala tueŋ, bɛ̈ny de Tuic bɛ̈ny bɛ̈n. Bɛ̈ny de Bothos. Bɛ̈ny de Bothos. Bɛ̈ny de Tuic, bɛ̈ny de Tuic. On behalf of bɛ̈ny de Tuic, bɛ̈ny de Kɔŋɔ̈ɔ̈r, bɛ̈ny de Kɔŋɔ̈ɔ̈r, bɛ̈ny de Tuic. Kɔn diu ko, kɔn diu ko jal. Ama Mamɔ̈r cï bɛ̈n Duk, Mamɔ̈r. Këde Lukan, bɛ̈ny de Bothos, raan lui Bothos representative bɛ̈ny bɛ̈n. Bɛ̈ny de Kɔŋɔ̈ɔ̈r, bɛ̈ny de Bothos cök, bɛ̈ny de Abel, bɛ̈ny de Kɔŋɔ̈ɔ̈r cök, bɛ̈ny de Abiɔk, bɛ̈ny de Abel cök, bɛ̈ny de Ajuɔŋ, bɛ̈ny de Abiɔk cök, bɛ̈ny de Pakir, bɛ̈ny de Ajuɔŋ cök. Na cï bɛ̈n, Michael. Ita lu ka lɛ̈k yïn, yïn Kɔŋɔ̈ɔ̈r, wut yïn, the same.